Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i roid atebion i fanwl gywirdeb priodol. Nawr, fel rheol gyffredinol, os yw cwestiwn yn gofyn i chi roi ateb o fanwl gywirdeb priodol, yna ni ddylech roi ateb mwy manwl gywir na'r gwerthoedd sydd yn cael ei defnyddio yn y cyfrifiad. Nawr, gadewch i ni ystyried yr enghraifft yma. Mae gennym ni gwestiwn sydd yn gofyn i ni gyfrifo arwynebedd y petriol yma. A mae yn nodi fan hyn bod ni angen rhoi'r ateb o fanwl gywirdeb priodol. Nawr, yn gyntaf, beth ni'n angen neud ydy gweithio allan arwynebedd y petriol. Nawr, arwynebedd petriol yn cael ei roed rilios i hyd y petriol efo lled y petriol. Yn fan hyn, mae'r hyd yn 7.6, mae'r lled yn 2.2. Os dwi'n estyn cyfrifiannau allan i wneud y swm yma, mae 7.6 lliosi 2.2 yn trio allan i fod yn 16.72, a mae'r uned yn fan hyn yn centimetr sgwar. Ond, mae'r cwestiwn yn gofyn iddyn ni roi'r ateb o fanwl gywirdeb priodol. Mae hynna'n golygu fod ni angen ystyried pa mor fanwl ydy'r rhifau yn y cwestiwn. Nawr, mae'r mesuriadau yma yn defnyddio un digid ar ôl y pwynt degol. Mae nhw'n fesuriadau sydd wedi cael eu talgrynnu i un lle degol. Mae hynna'n deithio ni y ddylwn ni dalgrynu'r ateb hefyd i'r un lefel o gywirdeb, felly talgrynu yr ateb i un lle degol. Felly ddylwn ni, i fanwl gywirdeb priodol, roid yr ateb yma yn gywir i un lle degol. Nawr, dyma ni enghreifftiau eraill, eto sy'n defnyddio'r syniad o gyfrifo arwynebedd petriol. Mae'r mesuriadau ar gyfer y hyd a'r lled yn cael ei roid fan hyn. Nawr, ar gyfer y rhes gyntaf, os ydy'r hyd yn 7 a'r lled yn 8, dwi'n lliosi hynna, 7 lliosi 8 yn 56. Ydy'r ateb o fanwl gywirdeb priodol? Wel, mae'r rhifau yma yn rhifau cyfan, a wedyn dylwn ni dalgrynu yr ateb hefyd i'r rhif cyfan agosaf. Wel, mae hynna wedi cael ei wneud heb orfod gofod talgrynu o gwbl deud y gwir. Mae 56 yn rhif cyfan, ac felly mae hwn o fanwl gywirdeb priodol. Y lles nesaf, mae gynnu fi hyd 5.32, lled 7.6. Os dwi'n lliosi y rhifau yna, 5.32 lliosi 7.6 yn 40.432, a mae'r rhif yma efo 3 digid ar ôl y pwynt degol. Sut ddylen ni dalgrynu yr ateb? Wel, os dwi'n sbio ar y rhifau yn y cwestiwn, mae'r rhif cyntaf i 2 ledegol, mae'r ail rhif i 1 lledegol. Nawr, a ddylwn ni dalgrynu i 2 ledegol neu i 1 lledegol? Nawr, ddylech chi wastad defnyddio y rhif mwyaf bras. Fan hyn, y rhif mwyaf bras ydy'r un i 1 lledegol. Mae hwn yn llai manwl na'r hyd sydd gen i fan hyn. Gan fod y rhif yma yn gywir i 1 lledegol, ddylwn ni dalgrynu yr ateb hefyd i 1 lledegol, felly 40.4. Dyla'r ateb fod, mae hwnna mewn metr sgwar, a mae hwnna yn gywir i 1 lledegol. Y rhes nesaf, mae gen i fi 3.2 lliosi efo 6, o fyddai hynny yn 19.2. Ond 19.2, ydy yn iawn sgwennu hwnna i lawr? Wel, nac ydy. Oherwydd mae gen i fi rhif i 1 lledegol, a mae gen i fi rhif cyfan. Felly, ddylwn ni dalgrynu yr ateb i'r mesuriad mwyaf bras, fan hyn i'r rhif cyfan agosaf felly. Cofiwch 3.2 lliosi 6, 19.2, i'r rhif cyfan agosaf, fysa hwnna'n 19 cm sgwar, a dim fysa hwnna i'r uned agosaf. Yr enghraifft olaf, mae gen i fi 2.387, sydd angen cael ei liosi hefo 5.689. Nawr i fan hyn, mae gen i fi 6 digid ar ôl y pwynt degol. Sut ddylwn ni dalgrynu hwn? Wel, mae'r ddau rhif yn y cwestiwn wedi cael eu talgrynu yn gywir i 3 lledegol, felly mae'n iawn iddi fi dalgrynu yr ateb hefyd i 3 lledegol. Os dwi'n talgrynu yr ateb i 3 lledegol, 13.580 ydy'r talgryniad. Mae hwnna'n dod mewn kilometr sgwar, mae'n gywir i 3 lledegol. Rhowch chi gynnig arni hi nawr,
Dyma ni dabl tebyg wedi ymddangos ar y sgrin. Eto beth sydd gennych chi fan hyn ydy hyd a lled petrialau gwahanol. Cyfrifwch yr arwynebedd ar gyfer y petrialau yma, ond rhowch eich ateb o fanwl gwyrdeb priodol. Dych chi angen ystyried sut i dalgrynu, a cofiwch ni ddylech rhoi ateb mwy manwl gywir na'r gwerthoedd sydd yn y cyfrifiad. Unwaith ydych chi wedi rhaid cynnig ar ffeindio ateb eich hun, cymharwch nhw wedyn yn erbyn yr atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.